guys, balik lagi di Seven Logo. Di sini kita akan mereaction lagi edisi nostalgic dari girl group Gen 3 dan 4 ya. Untuk saya di segmen kali ini kita akan mereaction Oh My Girl yang berjudul Windy Day. Oke, langsung saja kita ke reactionnya. 1 2 3. 멀리서 널 닮은 바람이 일어 불어와 내게 hello 진짜로 진짜로 소중한 것은 보이지 않는데 따스한 온도 부드러운 촉감 사랑인 걸까 내게 온 걸까 Nama stage-nya Winnie ya. 내 맘이 하루 종일 한동안 싱숭생숭하더니 이러려고 그랬던가 나의 마음 한쪽에 웅크렸던 감정이 깊은 잠에서 깨어났어 너를 생각하면 흔들리는 나무들과 너를 볼 때마다 돌아가는 바람개비 이건 내가 너를 많이 좋아한다는 걸 어쩔 수가 없어 You 나 얼굴에게 우리 먼저 발그레 나를 향해 불어오는 너의 입김에 흔들려 흔들려 Windy day Windy day 머리가 엉망이 되어도 좋아 기분은 좋으니까 바깥엔 구름이 비를 뿌려도 내 맘은 아니야 단순한 햇살 부드러운 바람 봄이 온 걸까 내게 온 걸까 내 맘이 하루 종일 한동안 싱숭생숭하더니 이러려고 그랬던가 나의 마음 한쪽에 웅크렸던 감정이 깊은 잠에서 깨어났어 너를 생각하면 흔들리는 나무들과 너를 볼 때마다 돌아가는 바람개비 이건 내가 너를 많이 좋아한다는 걸 어쩔 수가 없어 You 나 얼굴에게 우리 먼저 발그레 나를 향해 불어오는 너의 입김에 흔들려 흔들려 Windy day 바람결에 들려오는 너의 고백에 설탕처럼 녹는 중 나는 어느새 깃털처럼 하늘 위를 날아다니네 Could you tell, could you tell 내 맘이 하루 종일 한동안 싱숭생숭하더니 이러려고 그랬던가 나의 마음 한쪽에 웅크렸던 감정이 깊은 잠에서 깨어났어 너를 생각하면 흔들리는 나무들과 너를 볼 때마다 돌아가는 바람개비 이건 내가 너를 많이 좋아한다는 걸 어쩔 수가 없어 You 나 얼굴에 나를 향해 불어오는 너의 입김에 흔들려 흔들려 Windy day Keren. Oke, dari segi lagu saya suka, terus segi kamera movement, transisi juga bagus, efek-efek dari CGI-nya juga bagus, terus dari segi eh kalau dinding penyanyian juga bagus, terus dari segi koreografinya saya suka, vokalnya juga saya suka, rapnya juga saya suka, terus dari segi setnya juga mendukung, terus dari segi outfit mereka juga bagus, sangat mendukung sekali dengan
setnya, terus dengan lagunya, terus dengan instrumen musiknya juga sangat cocok sekali untuk dari outfitnya. Oke, mungkin segitu aja reaction dari Oh My Girl yang berjudul Winnie Day official musik video. Like jika kalian suka, komen jika ada kritik dan saran, share ke teman-teman kalian, dan subscribe jika kalian suka. Dan jangan lupa jika kalian mau request lagu K-pop maupun yang lain dan direct oleh saya, silahkan klik link yang ada di deskripsi di bawah video ini. Sampai ketemu lagi di reaction Oh My Girl selanjutnya, and see ya, bye bye.